Price a hi tuag at y postyn pella lle mae McCarthy'n dod I mewn a ben I hun a mae'n taro'r postyn pella symudiad gwych o'r maes ymarfer y foli yn fendigedig a trwch blewyn o'r o'r Met ar y blaen dihangfa i'r tîm cartra o'r beniad yn disgyn I Hulbert a so gyfle i'r Met Oliver Hulbert ar bediad o dido gan Conor Roberts yr ôl beniad gan un ochr i'r Aberystwyth syth I lwybr Hulbert bydd hat-trick nos fawrth sa'ch chi fansio fo o fanna Thorne yn hyrddi o'r bel mae mewn tuag at y cwrt chwech yr ôl beniad gan Bradford mae'n taro trawst ac yno Jamie Reid yn cael ei chlirio oddi ar y llinell gan Woolridge oedd Aberystwyth fel bod yn disgorio ond y postyn a trawst a Woolridge yn nadu nhw fynd ar y blaen yma ar goedlan y parc Evans yn cisio ryddhau Price a Roberts di mynd yn ôl tuag at I linell gol mae Price yn teipio I Jack Thorne ar arbediad unwaith eto'n wych gan Roberts ac Hulbert ddim yn o'i fanteisio Fiel yn ôl I mewn mae'n I dda tuag at Bradford ar gyfle Davies a Lang sydd yn o'i ddyrnu'r bel allan y ddau amddiffyn o'r canol y methu cyfleoedd I roi'r tîm cartra ar y blaen Williams yn bwysa Thyn ni'n ôl ar draws I Fiel ymlaen wedyn tuag at Jones bron I gyrraedd Williams ac Evans yn ceisio ei lwc ac ar arbediad gan Alex Lang Jonathan Evans o ddiwerth cynnig Alex Lang yn achub y myfyrwyr Jones yna ond Rhys yn gyrfach allan I Lewis Rhys cael ei daclo na gan Matthew Jones mae Mark Williams tu cefn ac hefyd Jones ond Bale disgyn I Owain Jones dros ben y goler camgymeriad erchyll yng nghanol amddiffyn Met Caerdydd ac Owain Jones yn manteisio I roi tîm Gavin Allen ar y blaen da ni'n yn y funud ola o'r pedwar gafodd I ychwanegu McCarthy tuag at y postyn pella mae'n disgyn y rhydd yn y cwrt Cosby a draws mae Hulbert mae di dod ar myfyrwyr yn gyfartal gol wych i'r ymosodwr fe gath hat-trick nos fawrth mae di gael un arall hyn yma ar goedlan y parc Aberystwyth 1 Met Caerdydd 1 Pryd chi'n sgori mor hwyr yna chi'n meddwl chi di ennill ond oedd e ddim I fod un o rhaid ni symud ymlaen ar di Mawrth nawr a ware fel ni di bod ware yn y gêm y diwethaf On set plays, they deserve to win. In open play with the chances that we had, Connor's made two one-on-one saves, Cal McCarthy hit a screamers at the post with a really well-worked set play. So in open play, no, we should win it. But it's what happened. We showed great character at the end to grab the goal. Just disappointing the way we gave the ball away. Like I said, in offset plays they caused us, particularly second half, was a few problems. Didn't expect them to cause us much problems in open play, but they did with that crossfield ball. And it's a great finish by Owen Jones, and it's equally good ball into the box as well, which he didn't do well with. Efo cyfleon, dwi'n meddwl yn yr hanner gyntaf oedd nhw, dyn ni dipyn bach yn well na ni. Bo yn yr ail hanner, o'r dwi ddweud, nathon ni bach yn dyfnach, nathon ni'n agosach iddyn nhw yn y ganol cae. A fel nathon ni weld, yn yr 4-5 chance da, basically. Bo wedyn, fel da ni'n gwybod, da ni di sgori un, da ni'n meddwl da ni di curo. A wedyn, chwarae teg i'r bach gen gret o gol. Dylen ni fod yn bach yn dynach, dwi'n bod, blaw, oedd hi'n edrych fel gol da.